Thina nisabongwayo muridamboluka shabayasu musesesетwanse swenyemu siboluke usiboluke sishaba sa ehethu shaba sa South Africa. Yabo laa mntana wayendithanda ne? She broke up with me. Hayi. Uthanda enye inkwenkwe ngoku efikayo esikolweni. Oh, hayi bo mntanam, nyhani. But urayithi ke ngoku wena? Awukho rayithi? Ayikuphathi kakuhle loo nto? Uthini? Umbuzile? Wathini? Wathi akasandithandi. Uthanda laa nkwenkwe? Shaba ushe utshwala. Yini lesotshwaleni kanje? Sukothuka. Thembi uthembi ngathi uzoyifaka. No, ngeke ndiyifake yonke, ndizoyicenga, ndizoyithi nje kancinci. Wazoyifaka yonke? Ndizoyithi nje kancinci. Oh. Ndizoyicenga kancinci. Ayifaki yonke. No, ndizoyifaka ngesihloko esi. Yabona le ndawo iphambili? Ndizofaka le ndawo iphambili kuphela. Ndithini uma uvele uyifake uje uyifake yonke uyihlohle. Ngeke ndikulimaze kwawena, ngeke ndiyenze loo nto. Ndizoyicenga nam. Hayi uzoyifaka yonke wena.